Kajing pule nakakita wo isaya no ya lupa. Uturai ublay ulaay hanga ya utali jong kito kibasya hikay. Kanang bangandup nang bansyam dekaktin ya ubatay. Man laka step ukarsiw upan kendit ya kashkor jonga. Pansngap kum kito kibasya hikay. Uturai ublay ulak play ya kashkor jonga. Ngam siyam ngam siyam pai dadin ngalapan siya ila ka ingdong ha kito gibasyo ya nga pada laki ngap ha kito gibaput ya unyuk tumok jo nga ngam siyam tap ila ka kemat na kajing leeray par kajing benthew na ba uturay ublay ulay yarap ya nga ngam siyam la siya pen siyong kumta ngalapan ila ka kemat kum umaw siya mo bat ngatit bangan om syak penlerai utah ubapan kesan yang udan hajan uai ubala uai uban yale yang yangin ya yang lang uai ubadon daw persyak yang ai unwan syajan jonga hakmi uturai ublay uyarap yang uai ken uban penrem yang kektin jong uturai. Kajin pule naga gospel katkum umatiyus. Hakata kapor uway nagikat arngut ubakerteng Judas Iskariot. Ulalay siya kilang do orang ba abat ulaong. Pinay ayu ya nga ladang ay tino ya hapi. Bat kilasiw ya ulay pius sebay rupa. Bat nado kata kakalimat ulawat lahat bansyet kelayaw Jisu. Hakasngi banengkong jong kajing kawai ukubuk remtiat kisenran kilayawan syau Jisu kiong hangno mikwa bangilet penkrek nak benda jong mi ban bam ya kapaska ulaong kilet syapok kanong ba syau wei ubreu batoong hau unong hikai uong kaya jonga kalapoy ngan rake kapaska haying jong pi rengkat pat kisenran jonga te kisenran kila lek kumbaha o Jisu ulapta yaki pat kila pen kre ya kajing kawai paska endala kem yong ring ula syong bam pat kikat arngut kisenran bat kat ba kidang ya bam ulaong shisha nga ong hapi uway na pi un sasyet kela yanga te kila singaw si jor bat uway hadin uway sedang banong hau kotorai hatu day mga ulap hai kitin uta ubalawi yang kakti hakapriang rengkat bat nga un sasyet kela yang ukonu bre unyap kumbalat ho syapang jong Henry Kordit ya uta ubreu da ubalasyet kela ya ukonu blay kanjen dalabha ya uta ubreu lada omsyam lakha ya Judas ubalasyit kela ya ulaong hatu day mga kenra ulaong hooy day mapi ka gospel jong try